Hola hermanitos de Semillas de Fe, nuestra hermana Elisa Choto nos comparte lo que sucedió el 9 de marzo de 2021 cuando se disponía a rezar el Rosario de la Divina Misericordia. De pronto sintió una brisa muy fuerte y con ella empezó el milagro del sol en los cielos. También se puede escuchar unos ruidos como de trompetas. Ella nos dice lo siguiente: fue algo hermoso. Es como si la luz del sol cambiara y como si el Señor me enviara un aviso. Fueron momentos muy emocionantes. Miremos el video.